Departamento di Asunto Social ta tin inderdaad hopi retraso. Retraso riba gebouw, retraso riba por ehempel computernan, retraso riba diferente tereno. Den añanan cu a pasa nos a traha riba tur e retrasonan pa kita nan. E gebouw awoki si bo ta wak e ta bou di reconstructie pisa. Ja, e ta bin cla, un nieuw gebouw. Si bo ta papia di computer, nos ta bezig y e minister anterior a acorda pa tur hende haya un computer nobo despues di 15 aña. Ja, dus nos ta trahando, pero e cosnan no, no, e placa no te zomaar. Bo tin cu traha poco pa poco. Anto Sociaal Crisisplan ta un urgencia. Ora bo ta un urgencia, esey ke men cu gobierno ta duna e prioridad riba agenda pa atende e problema. Asina e cosnan ta cana. No ta asina cu nos, como ta bisa, mi ta trek e ambos, pero mi tin wowo pa tur dos. Solamente ya si ya bo ta wak cu personal ta wordo tuma un banda, pero esey ta pa haci trabounan necesario pa Sociaal Crisisplan. Y semper lo tin e dicho cu ta bisa e banda ta mas berde cu kinan, no? Esey ta conoci, no? E yerba di mi bisiña ta mas berde cu di mi, of e matanan ta mas bunito cu di mi. Pero esey ta algo cu mi ta papia cu nan diferente biaha, e ta algo un sentimiento cu mi ta reconoce, pasobra pa añas Sociale Zaken no a wordo bon reconoci. Nan tin cu traha dia den dia afo atendiendo problemanan grandi sin tin e fondonan, sin nan wordo facilita den nan trabou. Pero nos, ami in ieder geval y e ministernan social tur tin wowo pa esey. Kiko ta e rol di señor actualmente? Bo ta process manager, señor Dera, di Sociaal Crisisplan, directora di Sociale Zaken of bo ta cu pensioen? Laga mi bisa asina, m'a traha 40 aña na Hulanda. Mi pensioen ta na Hulanda, mi pensioen no ta kinana. Mi ta 5 aña kinana. Awor aki ta wordo delibera. M'a bai cu pensioen tambe, no? M'a bai cu 63 y mei, pero mi pensioen na Hulanda ta cuminsa cu 67. E no ta cuminsa cu 63 ni cu 65. Dus mi tin un gap pa bridge. Mi ta trahando awor aki ta wordo palabra un contracto pa sigui un verlenging di 2 aña y tambe sigui cu cierto proyectonan riba, por ehempel, Sociaal Crisisplan di otro tereno. Dus mi ta cargando no solamente un departamento grandi, pero tambe proyectonan grandi. Esey ta den discusion. Ami no ta esun cu ta dicidi. Ja? Y bo por tende cierto redo, pero e no ta acuerda cu realidad. E ta redo. Señora su dos, señora tin dos funcion actualmente, of un solo? Kico ta señora su cargo actualmente? Awor aki mi ta mi tin mi ta mi tawata, dus m'a bay cu pensioen dia 28 di september, 63 y mei. Mi tawata directora di Asunto Social y mi tawata Sociaal Crisisplan Manager pa 4 aña. Pero mi no ta haya extra paga. E tawata tur di e mesun salario. Y tur cos cu m'a pone y m'a trek acerca tambe mesun salario. No ta asina cu mi ta haya un salario lucrativo. Cuenta de hadas. Thank you.